Anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi phiăn. Abih bang tơlơi pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh, nơgŏ lŏn ala, ană čar kơmar ta mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Yua anŭn tơlơi anai, ƀing tơpul mơi, grup mơi anai lĕ tơpul tui mă hăng tơlơi hơdră. Mă bruă, đa lĕ rơnŭk anai, ta krŭ đa lĕ rơnŭk anai, đa rơnŭk adih, rơnŭk adih. Yua anŭn ƀu thâo jing. Yua anŭn tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ, mơi kiăng thâo krăn ană ƀôn sang ta, mơ̆ng anai pơ anăp, ñu či hmâo tơlơi jing, laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng abih bang bruă, ta ƀu hmâo rơngiă hlŭn ƀing Yuan rŏh ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĭt wa, kơ tơlơi mơi kiăng pơdŏng đĭ, asăp mơ̆ng rơnŭk đưm đă hlâo adih. Rơnŭk mơ̆ng sa thŭn 958. Anŭn brơi ta ih ƀuh mơi răk, yua dah boh hră anai lĕ tơlơi Mi, kơ kâo pap ñe, kâo ƀu thâo răk, răk kơƀah mơ̆n, lu tơlơi kơƀah. Yua anŭn anai kâo mă tơlơi Yuan, tơlơi čut hăng tơlơi Jrai đôč. Yua anŭn ñu čih hăng tơlơi hla pŏk anai. Kâo brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Ta či hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn ta pô. Tơlơi dưi ta ră anai ƀu djơ̆ ta dưi ta hmâo phao kơtong ôh. Tơlơi dưi ta anai lĕ ƀu djơ̆ ta hmâo mơnuih lu lĕ. Tơlơi dưi ta anai lĕ ƀu djơ̆ ta kiăng hăng tơlơi prăk kăk ôh. Tơlơi dưi ta anai, ta nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hăng tơlơi gêh gal. Yua tơlơi krŭ, tơlơi pơkơdơ̆ng. Mơ̆ng đưm đă hlâo adih, đa yua hmâo phao kơtong lu kah dưi ngă bruă, ƀu yơh. Dưi blah, dưi gŏ čar adih, gŏ čar anai. Samơ̆ rơnŭk ta anai, ta hmâo phao kơtong mơ̆, ta ƀu hmâo phao kơtong ôh. Laih dơ̆ng, tơlơi prăk kăk ta hmâo mơ̆, ta ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai, arăng kiăng pơthưr, abih pô djă bruă, pô pơtrŭn. Kiăng ta ha pran ha jua hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi khăp, hăng thâo pơkơring ta pô, ta či hmâo tơlơi dưi, hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn mĭt wa, kơ tơlơi anai mơi brơi ta ih lăng. Kơ hơdră abih bang kơ bruă ngă, kơ ană ƀôn sang ta, kơ ră anai. Kơ tơlơi hơdip anai. Rơnŭk, ñu iâu anŭn, phong trào Bajaraka năm 1958. Akŏ ñu. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng lơ 1 blan 5 thŭn 1958. Akŏ ñu. Anŭn brơi ta thâo. Laih dơ̆ng ñu lĕ sa mrô hăng ƀing tơpul mơnuih mơ̆ng tơñar tơlơi rơgơi kơhnâo pơnăk. Laih dơ̆ng Y Bham Ênuôl mơnuih Rơđê pơkơdơ̆ng đĭ bruă, djă bruă laih dơ̆ng hăng pơanăn Bajaraka. Yua anŭn mĭt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh, Bajaraka lĕ kơ̆t ñu ngă. Ta khŏm phân tích, ta khŏm pơblang, ba lĕ ba, ba na. Ja, ba na anai, ja, rơka. Jrai, Êđê, Kơho. Ñu hmâo dŭm grup, dŭm tơpul, mơnuih anai lĕ ñu yap jing sa. Yua anŭn ñu lĕ, ƀing tơpul pơkơdơ̆ng anai, hăng tơlơi pơkơdơ̆ng mă bruă, hăng tơlơi kiăng, hăng tơlơi ƀu hmâo, hăng tơlơi sung tăng ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng. Anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ, abih bang hăng tơlơi pô mă bruă, laih dơ̆ng lu hăng tơpul mơnuih Bajaraka, laih dơ̆ng tơlơi čih pơôt glaĭ anăn ñu hăng tơpul anih Tây Nguyên, hăng tơpul anih lŏn tăp ngư ră adih. Ñu yơh, Ba Na, Jrai, Rơđê, Kơho, ih ƀuh yơh. Hmâo dua pă tơpul anai pơkơdơ̆ng đĭ mă bruă rơnŭk Y Bham Ênuôl anŭn. Yua anŭn ñu lĕ lăm hrơi lơ 25, blan 7 thŭn 1958. Rơnŭk Bajaraka anai hmâo mơit hră laih truh pơ anih pô phat kơđi čar Prăng, ñu iâu nước Pháp. Laih dơ̆ng hmâo pô djă bruă ñu iâu pô pơgơ̆ng, Yuan pia anŭn tổng lãnh sự. Pô pơgơ̆ng hăng čar Mi, laih dơ̆ng hăng tơpul kŏ prong, ñu iâu Liên Hiệp Quốc. Laih dơ̆ng hăng pô dơ̆ng djru kơ ană mơnuih ƀôn sang ta, hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi đăp năng, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai abih bang ta ƀuh anai, tơlơi anai mĭt wa ing tơi. Tơdah ih tui lăng ih ƀu hmâo rŭng răng săm ta lăng ôh kơ bruă lŏn čar. Laih bruă tơlơi krŭ anai. Bruă anai hiư̆m pă, Ta tui duah, ta tui dlăng, ta hmâo rŭng răng. Khă dah arăng plư ta lĕ ngŏ, nao lĕ yŭ, nao lĕ adai mơ̆, ta ƀu kiăng nao tui yua hơget lĕ. Ta thâo ta jing krăn. Ta ƀu hmâo thất bại ôh. Ta kăn huĭ lĕ mơ̆, ta ƀu hmâo tơlơi dưi. Ta či hmâo tơlơi dưi, hăng tơlơi kih kal. Anŭn ñu lĕ kâo răk wơ̆t tơlơi Yuan anai. Bà Yurka anai ñu lĕ, ngày 1 tháng 5 năm 1958, một số trí thức người Thượng đứng đầu là Y Bham Êñuôl, người Ê Đê, thành lập Bà Yurka. Tổ chức này chủ trương đấu tranh bất bạo động, yêu cầu chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử đối với các sắc tộc thiểu số. Bà Yurka là chữ viết tắt tên dân tộc chủ yếu tại Tây Nguyên: Bana, Jrai, Rade, Kơho. Yua anŭn ta ƀuh, ta kâo ƀu dưi kiăng blah ngă anai dih, kiăng djai ta nao hăng tơlơi kih kal đôč. Mơsĕ anŭn. Anai črăn sa anai mĕt wa, kiăng đơ ƀut lŏn dơ̆ng. Ñu lĕ ngày 25 tháng 7 năm 1958, Bà Yurka gửi thư đến đại sứ Pháp, ñu iâu tòa đại sứ Hoa Kỳ là Liên Hợp Quốc tố cáo những hành vi phân biệt sắc tộc của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa và yêu cầu ñu lĕ các cường quốc cần can thiệp để người Thượng được độc lập trong khỏi Liên Hiệp Quốc, Pháp hoặc độc lập dưới sự lãnh thổ của Hoa Kỳ. Pih păng prăk hơnai thâo, anŭn ta rai hơnai ta kâo pơrơmut mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn. Đảng ƀing Cộng hòa klă lĕ ñu lĕ, đảng lĕ anŭn, Cộng sản anai sat. Samơ̆ rơnŭk đưm ơi yă ta pơdơ̆ng Cộng sản hă ta pơdơ̆ng kơ Đảng Cộng hòa. Anŭn plei anai pơtrĕč anai lĕ mơi ruă wê brơi đih thâo. Mĕt wa, ayŏng adơi, ƀuôn sang. Ƀing ih anăm tơwăl ôh. Yua anŭn ta ơi khua ta, Y Bham Êñuôl, lĕ ơi khua ta, yua pơthom kơk soh. Ñu mơ̆ ră lu kơ ta tơlơi. Eo kâo, eo ču ƀơ̆ng tơkuih soh. Anai ñu rơnŭk Y Bham Êñuôl anai, anai ñu ta ka ƀu thâo ƀing Hồ Chí Minh anai trŭn anai. Ta mơ̆ blah kơ ñu. Mơ̆ng anai anŭn ayŏng adơi ta mơit, ƀing mĕt wa khua mơtuan ta mơit hră đưm đă ñu iâu gửi thư anŭn. Pă anih čar Prăng, laih dơ̆ng truh pơ anih anŭn tòa đại sứ anŭn Hoa Kỳ. Pă anih Liên Hợp Quốc kiăng djru, kiăng ƀu dưi pơkơdơ̆ng hăng kơ pơkah pơkơdơ̆ng ƀing ôh. Ñu pơkah ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mĕt wa. Mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih lah. Rơnŭk kơ ta thâo mơ̆, rơnŭk mă mơ̆ng 19858. Ñu kiăng kah ta mơ̆ng anŭn, kiăng mơ̆ng anŭn ñu tiêu hủy, diệt, tiêu diệt pih, ta ing. Samơ̆ ñu ƀu thành công ƀu dưi. Yua kơ lĕ. Hlâo thư anŭn lĕ, hlâo hră mơar anŭn, hlâo pŏk anai. Hră mơar anŭn Yuan viết thư, hlâo truh hĭ, anŭn mơ̆ng thế giới anŭn arăng kêu gọi kiăng kơnuk kơna cộng sản, kơnuk kơna kơ Đảng Cộng Hòa kiăng lui hĭ hăng tơlơi ngă sat kơ ană ƀuôn sang mơnuih Tây Nguyên ta pô. Ƀu yơh. Hmâo ƀuh ôh mĕt wa. Yua tơlơi mơsĕ anŭn yơh. Kơ tơlơi anai mơi pơmŭt glaĭ tôm klôm kơ tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Huĭ tăm brơi tăm dih lĕ ta dŏ čruk lian. Tơlơi sai Yuan Nam yơh klă Yuan Bắc ƀu hiam ôh. Yuan Nam klă mă thâo wai lăng ta. Anŭn brơi ta ih hmư̆ kơ mơi pơhiăp anai lĕ. Ƀing ih tui duah tui sem ih lăng. Tơlơi mă mơ̆ng rơnŭk Bà Yurka. Truh kơ ta anai. Rơnŭk Bà Yurka ka hmâo pă anih lŏn čar tơpơngơ dih ka ƀu hmâo. Kơ tơlơi ƀing Đảng Cộng sản anai, ƀing Hà Nội anai. Ta hăng Đảng Cộng Hòa ƀing Yuan Sơkông sa hĭ ta lĕ mơ̆n. Yuan anŭn, 54 anŭn. Ƀing anŭn yơh. Tơpul anŭn yơh, truh anai. Ta pơkơdơ̆ng tơ ñu anai yơh. Ñu kiăng rai pih pang. Tơlơi anai lu mơnuih ƀuh sa arăng ƀu khĭn lĕ ôh, yua kơ lĕ. Tah khĭn lĕ lĕ huĭ Yuan hil kơ ta, huĭ Yuan pơdjai kơ ta. Pơ ta ta huĭ lĕ, hiư̆m pă lĕ ană plơi pla ta thâo krăn lĕ. Mơsĕ tơ anŭn. Anŭn anai lĕ kâo kiăng răk, anai lĕ, hră pŏk anŭn ta klâo. Ñu iâu anŭn trong tháng 8 và tháng 9 năm 1999, năm 1958, Bà Yurka tổ chức nhiều cuộc biểu tình tại Kon Tum, Pleiku, Buôn Ma Thuột, nhưng đều bị trấn áp. Tất cả những lãnh tụ của phong trào bị bắt. Rơnŭk anai anai ta thâo. Cộng sản ñu trŭn anai, kơ̆t ñu cộng sản ñu trŭn. Ñu trŭn anai trŭn mă ñu anai chiếm đoạt lŏn ala ta anŭn, thŭn 75 yơh. Bơ anai lĕ mơ̆ng 58. Ih ƀuh yơh. 75 năm ta, ta tin anai ta ƀuh. Phrâo 55 anai đôč ta thâo kơnuk kơna cộng sản ñu hmâo tơlơi dưi. Hlâo dih ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu kơnơ̆ng dŏ đấu tranh mơ̆ ataih đôč. Yuan anai tăng Yuan miền Bắc, miền Nam lĕ ñu pơsua khua kơ tlưh khua đôč tui yơh đơi. Ñu pơsua khua kơ ñu pô đôč. Pơ ta ñu pơsua khua tăng tơ ñu anŭn ta ană ƀôn sang ta djai yơh. Răm yơh tơ ñu. Ta hmâo pơkơdơ̆ng bất cứ nước ƀơi ôh. Bắc nao ta, Nam nao ta jum Nam, Bắc nao ta jum Bắc, ih ƀuh yơh. Mi trŭn ta ta jum Mi, Prăng trŭn ta ta jum Prăng, mơ̆ Nhật nao ta ta jum mơ̆ Nhật mơ̆. Ta hmâo phân biệt sa ta lĕ kơ ƀuh mĕt wa. Yua dih. Yua anŭn kâo ƀuh kơ lĕ tơlơi anai kâo rơngot kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu pơhiăp laih dơ̆ng ñu pơmĭn kơ bruă ngă ñu ƀu hmâo lăng hră ar, ñu kăn tui duah lĕ pơmưč tăng ayŏng adơi ta đa lĕ bruă anai hmâo tơlơi dưi ta. Đa bruă anai khua ta djai yơh, ta hmâo ngă anai dih ta ñu lĕ ƀuh yơh. Ngă pơ anai hiư̆m pă lĕ. Tah anŭn mơgi kơ dih anŭn tung pham ta pơkŏn krip ră brơi tui hiư̆m pă lĕ mĭn kơ ta lĕ. Anai Yuan khă dah ñu lu tơ mơ̆. Dah ñu kiăng tŭ hăng ta ñu khŏm djai quyền ta mơ̆. Ta kăn hmâo kiăng đuaĭ kơ ñu ta tŭ jum abih bang samơ̆ brơi ñu thâo plih. Ñu sang ta khŏm brơi ta djă akŏ, anăm ñu kơ djă akŏ kơ ñu. Mơ̆ng ta djă akŏ tui hluai ñu dah ñu kiăng klĕ bruă kơ ñu, dah ñu kiăng tŭ bruă kơ ñu. Ñu tŭ hăng ta lĕ ñu khŏm ring jia kơ ta pô yơh. Wơ̆t ta tŭ hăng ñu ta khŏm ring jia, hơnai ñu tŭ wê ta lŏn ta mơ̆. Mua ta mơ̆, kyâo pơtâo ta mơ̆, ơi yă ta pô ta dŏ ring jia kơ ñu dŏ. Pô ñu mơnuih tuai ta nô prăk kơ ñu. Pô sang plơi pla ta ƀu nô ôh, ƀu djru kơ ană ƀôn lĕ sang ta. Ih lăng hơnai phân biệt hơnai chủng tộc hơnai, chia rẽ hăng tơlơi đoàn kết hăng tơlơi ñu sĭ mlĕ hơnai ƀuh, ană ƀôn sang lăm trŏng. Yuan sel đôč trŏng, tui vay vốn anai, ih ƀuh. Tui đầu tư anai, đầu tư tui, ană Yuan sel đôč. Ih lăng ană ƀôn sang huĭ kơ lĕ ƀlŏk ƀu djơ̆, ih lăng yơh mơ̆n wa. Ƀu hmâo sa mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai kâo kăp pap ñe kơ abih bang mĕt wa, anai hlâo abih mông laih. Kâo hlâo pơjưh anai, kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi kâo hŏk mơak abih ta lăng, ayŏng adơi mŭt, mĕt wa. Ƀing ih anai tui duah, tui sem, anăm rŭng răng kơ bruă sa mơta lĕ kơ ôn lŏn čar pô, hmâo pơdai ta pô ta čơmơ̆.